y dedos pueden moverse independientemente. Así es más fácil obtener su alimento. Puras manchas. Lo que sí es que ven cómo mueven las orejas, tiene muy desarrollado el oído, por eso los mueve así. Because we have lucha libre all around Mexico, okay? But over here we have the best. Suavecito, suavecito.